Herkese yeniden merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir kendi yap çalışmasıyla birlikteyiz. Bugünkü çalışmayı aranızda dört gözle bekleyenler var. Çünkü bugün arkadaş bilekliğinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Benden daha önce arkadaş bilekliği yaptığımda yorumlarda biraz daha basitini yapabilir misin diye istekler gelmişti. Yaparım tabii ki, neden yapmayayım? İşte bu video sizler için geldi. Arkadaş bilekliklerini çok seviyoruz çünkü çok basitler, çok kolay yapılabiliyorlar. Bugün çok daha basitini yapacağız. O zaman diyorum ki hadi hemen başlayalım. Şimdi size iki tane bileklik çalışması göstereceğim. Bunların farklı iplerle nasıl olduğunu da birlikte göreceğiz. Hemen birinci bilekliğimle başlıyorum. Bu model gerçekten dünyanın en basit bilekliği olabilir. İzleyince hak vereceksiniz. Bunun için 3 tane renk kullanacağım. Bordo, gri ve sarı renkleri kullanacağım. Bu renkler bana biraz da Harry Potter rengini hatırlatıyor. Yapınca da çok güzel olacak diye düşünüyorum. Önceki bileklik videosunda belirli uzunlukta ipler kullanmıştım. Bu kez belirli uzunluk kullanmayacağım. 3 tane ipimi bir araya getirdim. Bu ipleri kesmiyorum. Olduğu gibi kalıyorlar. İplerimi şöyle bir elimle düzeltiyorum. Bu hareket çok önemli. Bu bileklikteki en önemli kısım şu başlangıç bölümü. Bakın bu şekilde tuttum. Gördüğünüz gibi şu baş parmağıma ve işaret parmağıma doladım. Alt taraftan ipi alıp hareketlerime dikkat edin lütfen. Bunu içeriden geçirdim. Buraya düğümledim. Bu kısmı bırakmıyorum. Alttaki ipleri bu boşluğun içinden geçiriyorum ve çekiyorum. Bunu yine bırakmadım. Yine içindeki boşluktan alttaki ipleri çekiyorum. Burayı biraz kısaltabilirim. Çok fazla uzun oldu. Evet. İplerin aynı ayarının bozulmamasına dikkat ediyorum burada. Çünkü buradaki düğümü etkileyecek. Evet. Yine aynı hareketi yapıyorum. Çıkarttım. Yine aynı hareket. Çıkarttım. Yine uzadı. Yine kısaltıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir desen oldu. Evet, yaptığım tüm hareket bu boşluğun içinden alttaki ipi geçirmek oluyor. Ne kadar kolay değil mi? Benden basit bileklik istemiştiniz. Buyurun size basit bileklik. Arka tarafı da böyle. Ne kadar olmuş bakalım. Hemen bir ölçeyim. Evet, olmuş. Nasıl bitiriyorum? O kadar basit ki. Bu taraftaki bu hareket edebiliyor. Burası hareket etmiyor. Şimdi şuradan kesiyorum. Bunu da buradan bu hareket edeni çıkartıyorum. Tada, bitti. İşte bu kadar basit. Dünyanın en kolay bilekliği değil mi? Hemen takayım. Hemen duruşunu da size buradan göstereyim şöyle. Nasıl sabırsız bir kişiliğim görüyorsunuz. Hemen taktım. Şu kısımları da yapalım. Biraz daha düzgün görünsün. Benim gibi aceleciler diğer yöntemleri kullanabilirler. Yine şu iç kısımlarını aynı basitlikte bir saçak yapıyorum. Ne yapıyorum? Saç örgüsü yapıyorum. Evet, daha fazla öremiyorum. Alttan şöyle 2 santim kadar kaldı. Ben bunu buradan düğümlüyorum. Ve bitiriyorum. Burası da böyle oldu. Daha güzel oldu değil mi? İsteyenler böyle kullanır, isteyenler böyle kullanır. Önceki videoda etamin ipleri kullanmıştım. Onlar da bu gördükleriniz. Bana hep sorular geliyordu bu iplerle ilgili. Örgü ipleriyle olur mu diye. Hepinize örgü iplerinden de yapılabileceğini göstermek istedim. Bakın ne kadar da şık oldu. Şimdi bu biraz kalın duruyor. Etamin ipiyle incesi nasıl durur? Hemen çok kısa size onu da göstermek istiyorum. Şu 3 rengi kullanacağım burada da. 3 tarafını birleştiriyorum. Yine aynı işlemleri yapıyorum. Sadece bakalım incesinde nasıl duruyor. Böylece duruşlarını görerek siz de hangisini yapacağınıza daha kolay karar verirsiniz. Bakın Orlon etamin iplerini kullandığımda da gördüğünüz gibi şekil A. Kalın olana bakalım bir de yan yana koyduğumuzda nasıl oluyorlar? İşte arasındaki farkı seçebiliyorsunuz. Bu bilekliklerimiz böyle. Şimdi bunları kenara alıyorum ve ikinci bilekliğimize geçiyoruz. İkinci bileklik modelimizde bu 4 rengi kullanacağım. Lila, pembe, mor ve sarı renk. Bunlardan belli bir metre keseceğim. Ne kadar kesiyorum? 1 metre kesiyorum yine. 1 metre biraz fazla da olabilir. Bitirdiğim zaman size tam mesafesini söyleyeceğim. Şimdilik 1 metre alıyorum. Diğerlerini de bu ölçüye göre ayarlıyorum. Tamamdır.
İplerimi ayarladım. Hemen bir düğüm atıyorum bu 4 ipe. Şuradan birazcık fazla bıraktım. Ne kadar bıraktım? Göz kararı 10 santimden fazla bıraktım. Nerede benim bantım? Evet, şurada kenara almıştım. Aynı bantla tekrar bunu buraya sabitledim. 3 tane ipi sağ tarafa aldım. Bir tane ipi sol tarafa aldım. Bunlardan ayırdım. Bu bir tane ipi bu şekilde 3 tane ipe düğümlüyorum. Hafiften sıkıyorum. Bakın bunda da yaptığım işlem bu. Ne kadar kolay değil mi? İp nasıl kıvrıldı görüyorsunuz. Burada bir desen ortaya çıkıyor bu şekilde. Ve ipim de dönüyor bu arada. Hep aynı yöne düğüm attığımız için ip döndü. Vitamin olan iplerinin yapısının kaygan olduğunu söylemiştim. Bu yüzden ip biraz kayıyor. Düğüm yapmamda yardımcı oluyor. Fakat orada kaldığında hafif boşluklar oluyor. Buraya dikkat edin. Evet, bu kadar yeterli. Sarı renk 2 tane döndü. Şimdi renk değiştirmek için ne yapıyorum? Sarıyı da diğer üçünün arasına koydum. Bu sefer mor rengi almak istedim. Mor rengi alıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Ben şu renklerin mesafelerine göz kararı karar veriyorum. İşte bu modelimiz de böyle. Bu arada biraz da iplerden bahsetmek istiyorum. Kanaviçe'de kullandığımız muline ipler var. Bu ipleri de bileklik yapımında kullanabilirsiniz. Ben neden kullanmıyorum onu da söyleyeyim. Bu Orlon vitamin ipleri biraz daha ucuz. Muline ipler biraz daha pahalı. Yani onları Kanaviçe'de kullanmayı tercih ederim. Onlar biraz daha kıymetli yani. Ama siz isterseniz kullanabilirsiniz. Kolumda gördüğünüz mavi ve mor bileklikler de benim ilk denemelerimdendir. Bunları yıllardır kullanıyorum. Diğer videoda da bahsetmiştim. O diğer videoda da bunların yapımını gösteriyorum. Yorumlarda bana öğrettiniz. Bunun adına chevron deniyormuş. Çok teşekkür ederim bu arada tekrar. Ben o zaman bilmiyordum. Yine burada da bahsetmek istiyorum. Chevron benim en sevdiğim model. Bu VV görüntüsüne gerçekten bayılıyorum. Ama şu an bu yaptığım da güzel. Bunu daha önce denediğimde bitirememiştim. İtiraf ediyorum. Yani böyle bir bilekliğim yoktu. Şu an böyle bir bilekliğe yeni sahip olacağım. Sayenizde bunun için de teşekkür ederim. İşte bu karşılıklı iletişime bayılıyorum. YouTube'a başlama nedenlerimden bir tanesi de bu hatta. Birbirimizle iletişim kurabilmek çok hoşuma gidiyor. Ben sizinle bu şekilde iletişim kuruyorum. Siz benimle yorumlarla iletişim kuruyorsunuz. Bazen de Instagram'dan mesajlar atıyorsunuz. İnanın çok hoşuma gidiyor. Yaptığım tüm projeleri birilerinin denemesi, benden ilham alması o kadar hoşuma gidiyor ki benim hayatım boyunca en sevdiğim şeylerden biriydi. Aynı hobiye sahip olduğum insanlarla bir arada olup onlarla bir şeyler yapmak. Bu gerçekten inanılmaz hoşuma gidiyor. İnanılmaz mutlu oluyorum bu durumdan. Yani iyi ki varsınız. İyi ki birlikte projeler yapıyoruz. Bu arada ben şu an yaptığım bilekliğin adını da bilmiyorum. Yorumlarda beni aydınlatırsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bu düğümü bir şeye benzetmem gerekirse ki gerekir mi bilmiyorum da makromede yaptığımız sarma tekniğini fena halde hatırlattı bana. Biraz ona benziyor diyebilirim. Zaten bu yaptığımız bileklikler makromeye çok benziyor. Düğümlerin biraz yön farkı var ama benzer işler diyebiliriz. Bu arada bu bileklik tam bir yaz rengi oldu. Evet, benim bileğime göre oldu şu anda. Bakayım ne kadar ip kaldı, size tam ölçüsünü vereyim. Yani kabataslak ölçüyorum, püsküllerle birlikte en az 70 yapabilirsiniz. Evet, bu da böyle bir modelimiz oldu. Çok da tatlı bir şey oldu yahu. İki model de gerçekten çok basit. Bunları kesinlikle denemenizi isterim. Denerseniz benimle muhakkak paylaşın. Bileklik modellerinizi bekliyorum. Umarım istediğiniz gibi olmuştur. Umarım biraz daha size basit gelmiştir. Çünkü çok kolay anlattım. Yine yaptığınız bileklikleri arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın ve yaparsanız benimle de Instagram'dan paylaşabilirsiniz. Çok sevinirim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki çalışmada görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.